Mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 25, mweinĩ wa 7, mwaka nĩ wa 2022. Vatialĩte mĩthenya 14 tũtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene nthĩnĩ wa ũsakũani mwaka wa 2022. Nĩtũkũmbanĩsye maũvoo me kĩvathũkany'o makonetye ũnyuvani wa matukũ 9 mweinĩ wa 8. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsyĩ wa ndeleva wa mbasi ĩla ĩnalikile ũsĩnĩ wa Nithi kwenda NTSA yĩke ũkunĩkĩli. Raila Odinga kũmantha kũkwatwa mbau nĩ aka ma ndĩni ya Kĩislamu na atwai ma bodaboda, nayo Kenya Kwanza ĩyĩkũnĩa maleve Uasin Gishu na West Pokot. Rose Ndinda kũelesya nĩkĩ ũekie kũkwata mbau Engineer Francis Maleti na kũthamĩĩa kambinĩ ya Nzioka Waita. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũsakũani wa mwaka wa 2022, twĩkunĩkĩla thayũ, ũteti na ũtongoi wa Profesa Kivutha Kibwana. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Na tũyambĩĩa na maũvoo ma kyeva nĩ kana mũsyĩ wa Paul Muruthi, ndeleva wa ĩla mbasi ĩnalikile ũsĩnĩ wa Nithi kwĩoo na kũaa mainyiva andũ 34, nĩwaweta kana ndeleva ũũ, ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta Simba Dereva, nũnakũnĩte livoti kwa kambuni wa Modern Coast aiweta kana mbasi ĩsu yĩna mathĩna ma brake na ĩkaema kũseũvw'a. Beatrice Wakuthye, ũla nĩ mũka wa ndeleva ũsu, nĩwaumbũla kana mũũme akũnie livoti kwĩ syumwa itatũ mbĩtu, na vai ĩtambya yaaĩsa kwoswa vala yu wenda mũvea wa kũĩkĩĩthya mũuo na ũkui malelũnĩ, NTSA, wose kambuni ũsu wa Modern Coast matambya. Ĩngĩ aiweta kana mũũme ndanaĩ mũĩve kwa ilungu ya myaka 2 mĩvĩtu. Mwandĩki witũ Daniel Mwongela ena livoti ĩĩ. Ĩtina wa mbanga nthũku ya lelũ kũkitĩka kĩaonĩ kya Nithi kĩla kĩ ũsĩnĩ wa Nithi kauntinĩ ya Tharaka Nithi, vala andũ mbee wa 30 matiiwe nĩ thayũ na angĩ 10 matiwa na maũmĩsye mai, ĩtina wa mbasi ĩla yĩmakuĩte yumĩte ũkalĩkonĩ wa Meru kwasya nzĩa na kũlika kĩaonĩ kĩu kĩla kĩna ũtũlu wa mbee wa mita 40. Yu ĩtu ya kyeva no yĩendee na ũnina, vala yu andũ ma mũsyĩ e vo mũka wa ndeleva wa mbasi ĩsu kuma kambuninĩ wa Modern Coast ũkũelesya kana mavinda kũthi ala angĩ, mũũme wake na ũla ĩ ndeleva wa ngalĩ ĩsu ethĩĩtwe ndalalamĩkĩa mathĩna ma mbasi ĩsu, ĩndĩ ũũngamĩi wa kambuni ũũ wa Modern Coast ndwĩthĩĩtwe ndwosa na ũito maũnyungunyĩsyo asu, ũndũ ũla ũkũweta kana nũtonya ĩtha wothotheeie kũkitĩka kwa mbanga ĩsu. Bwanangu kama wiki 2 hivi, wiki 3, alikuwa analia hiyo gari anaendesha ni mbovu. Akifika tu ananiambia, "Mama Mercy, gari ni mbovu, Mama Mercy, gari ni mbovu." Akifika tu hata halali, anaondoka anaenda garage na hiyo gari. Anasema gari breki inafeli, breki inafeli. Mpaka sasa kufa kwake sasa. 2018 akafanya ni corona ikaingia. Corona kuingia, si walisimamishwa kazi? Kusimamishwa kazi hapo mbeleni ndio ni corona iingie. Hapo mbeleni walikaa muda mrefu sana, hawajawahi lipwa mshahara. Vile kazi ilirudi, akaendelea kufanya, bado hawalipi mshahara. Hata hii miezi 3 tunaongelelea, kutoka mwezi wa pili mpaka leo hajawahi lipwa mshahara. Anakuja kwa nyumba hata hana hata 100, na mtu amelala kazi, ameshinda kazi, na anakuja kwa nyumba hana kitu. Sasa amekufa hivi, hana kazi na hana pesa. Juzi wakati alikuja, aliniambia gari imeharibika kwa barabara wakitoka Nairobi. Na akakuja, akaniambia ameambiwa atabadilishiwa gari, lakini hakubadilishiwa gari. Kwĩanana na County Commissioner wa kaunti ĩno ya Tharaka Nithi, Norbert Komora, nĩ kana andũ 10 na ala mavĩtĩie syatemana nĩmaendee na ũkwata ũiiti, ũũ ũndũ kavindanĩ kala naw'o mũvĩa wa ũthĩnĩkĩa waĩlu wa ngalĩ na ũkui lelũnĩ, NTSA, maũngamĩa vyũ ũthũkũmi wa ngalĩ 30 kuma kambunĩnĩ ũsu wa Modern Coast, ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩw'a. Looking at the manifest, the bus had 45 passengers and we have been able to account for 40 passengers. I want to urge all drivers, all motorists using this road to exercise caution as they approach the Nithi Bridge. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, nĩwakũlya atwai ma mota sya bodaboda meyumĩlya kwa wingĩ na kũkua andũ vate ndĩvi kwĩ matukũ 9 mweinĩ wa 8 nĩ kana makũne kula. Raila aneena ũũ nthĩnĩ wa kĩkalo na atwai aa ma mota kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala ĩngĩ wakomanana na aka ma ndĩni ya Kiislamu ala me ungu wa Azimio, vala mamwatha kũmũkwata mbau kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Agnes Mũlewa nũkũelesya. Yu no matukũ ma ũtala 9 ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa 8 ũtwaĩwe, na yu ngwatanĩo ya Azimio la Umoja no ĩneekwata kenda kũvikĩĩa namba ya akũni ma kula ũndũ vaĩlĩte. Kwĩ ũmũnthĩ ngwatanĩo ĩno nĩyatwaĩsya ũmbano na ene kĩvĩla ma bodaboda vaa Kenya, ũmbano ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala Raila na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ĩno ya Azimio mevikĩte ũmbanonĩ ũũ. Hawa watu wa bodaboda wananyanyaswa na watu wa enforcement. Lakini, Your Excellency, nimeanza kunyorosha hiyo enforcement. Nairobi, tumekuomba baba, katika nominations utupatie at least watu watatu watuwakilishe pale City Hall. Tunataka mfanyikazi wote wa Kanjo abehave kama CEO Igali. Hatutaki wale Kanjo wa kupiga watu, kurusha miti ndani ya pikipiki zinaharibika. Hiyo mambo tunasema ikamilike, si ndio? Ndongoi ĩno ya Azimio nĩyaĩkĩĩthisye atwai ma tũmota vaa Kenya kana osa ũtongoi makethĩwa maikwataa haki syoo vamwe na akua ĩla me wĩanĩ, na kũĩkĩĩthya wĩa woo nĩwanewa ndaĩa ta mawĩa ala angĩ, nũndũ ĩĩ no nzĩa ĩmwe ya ũmanzi. The people riding boda boda are providing an essential service to society and must be treated with respect. And our streets must also be made user friendly to the pedestrian, the cyclist, the boda boda user, and to the motorist. Kũu aĩ matha kũmanenga kĩnandũ kĩ mwanya kya kwosa mĩkovo ya kũthanthasya viasala syoo. Kuna yale maombi ni kusema mambo ya juu ya pesa, gharama ya pesa, wewe unanunua pikipiki milioni 150,000, unalipa 300,000. Haya yote itakwisha. Mtapata pesa ambayo bei yake iko chini. Ĩtina Raila na ndongoi ila syĩũkwata mbau ngwatanĩo ĩno ya Azimio na ĩngĩ kwĩtya kĩvĩla ungu wa ngwatanĩo ĩno nĩsyakomana na amwaitũ ma ndĩni ya Kĩislamu mwakonĩ wa KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala amwaitũ aa makathĩĩe ngwatanĩo ĩno ya Azimio maiweta kana manifesto yayo nĩyaatĩĩe kativa, na mũno Article 21 na ĩla ĩkũneenea wĩananu wa mĩvaĩ. Kwa hivyo hata wasichana wengine ambao sio Waislamu vile vile wamekuwa wanabaguliwa kabisa. Eneo zingine bado hiyo ubaguzi iko katika taifa letu. Na mimi nasema mpaka sisi zote wale ambaye wanaelewa wajiunge pamoja na kina mama kupigania haki ya kina mama. So we have said we will respect all religions. I saw my competitor talking and saying, "I will protect the church." The church does not need to be protected by a president. The church is already protected by the constitution. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Vatialĩte mĩthenya 14 tũtwaĩĩsye ũnyuvani, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyatwaĩĩsye ũteti wayo kaunti ya Uasin Gishu na West Pokot kwĩkũnĩa maleve na kũmantha kũkwatwa mbau. Aineena ndambũkanĩ ĩĩ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga, aiweta kana ngethi ya mwaka wa 2018 kana handshake nĩyo yatumie mĩvango yoo ĩna mĩnene kana Big Four agenda ĩkwama, vala waweta kana silikalĩ yake ĩkaĩkĩĩthya nĩyaanĩĩsya mĩvango ĩĩ nĩ kana mwene nthĩ atetheke kethĩwa makasinda ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Aitwaĩĩsya ndambũka ya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ sya Elgeyo Marakwet, Nandi na Uasin Gishu na ila syĩ ĩlembetanĩ ya Rift Valley, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea kũtũla mũtĩ mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga kwa ĩtambya yake ya mũthenyanĩ wa Wakyumwa ya kũweta kana ndeũvika kĩkalonĩ kya ũneenany'a wa ateti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Aiweta kĩĩ ta kumana na Odinga kũkosa agenda kwa ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Hawa majamaa hawana mpango ya kuja kuwaeleza Wakenya. The only plan that exists in this election is the plan that is with Kenya Kwanza. Our competitors have no plan, they have no agenda, they have no ideas on how to take Kenya forward. And that is why they have run away from the debate. And we are telling them, on 9th of August, we will expect you in the ballot. Vile mimi ninaona, hawa majamaa wametoroka kwa debate, hata kwa uchaguzi wanaweza kutoroka. Vala ũteti wa kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ na ivĩla ingĩ kĩvathũkany'o walika nthĩnĩ wa syumwa ilĩ sya mwiso mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ũũ, Ruto wamwenda Odinga kũtũmĩa ĩvuso ya kũneenany'a na wanda kwĩsĩla kĩkalonĩ kĩĩ kya ateti ma kĩvĩla kya ũpresident. Aiweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala ene nthĩ mekũmanya mũlengo ũla maĩle kũkwata mbau. My competitor, Mister Kitendawili, tafadhali, wewe kuja kwa debate, mimi nakungojea kwa debate, kwa sababu Wakenya wanataka kujua hii tibi mnatialala ni kitu gani. Wakenya wanataka kujua hizi hadithi zako za hekaya ya Abunuwasi ni kitu gani. Hata kama huna sera, hata kama huna mpango, at least ukuje utueleze maana ya tibim na maana ya tialala. Watu wanataka kujua. Vala yĩkĩthya ta kũvika kĩkalonĩ kĩna kĩla kĩũtwaĩwe wa kelĩ wa matukũ 26 ma mwei ũũ wa mũonza, Ruto waendeea kwĩkũnĩa maleve aiweta mũvango wake wa kwaĩlya maũndũ ma nĩma, ũtandĩthya na kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata mawĩa. Aiweta ũtongoi wake ta ũkwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee ituĩ inya ila mavanĩe kũvikĩĩa kwĩsĩla silikalĩ ya Jubilee, ituĩ na ila wĩthĩĩtwe aitũla mũtĩ Odinga kwa kũivalany'a. We are going to make sure that we have a hustler fund that will make it possible for ordinary entrepreneurs in the micro and small enterprise space to access credit so that they too can be able to build their enterprises, na kila Mkenya aweze kuwa na biashara yake imeinuka, ndio tuende mbele pamoja. Vile vile nataka niwaambie, tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba kuna bima ya afya ambayo itahakikisha ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo serikali ya Kenya itasimamia. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka yu emyenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩkwe ũkunĩkĩli mwĩthĩanu ĩtuma mathangũ ma vata ma mũvea ũsu kwĩkĩwa mbĩnĩ kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta. Kalonzo aineena isionĩ sya Lungalunga, Maungu na Voi kũya kĩsũanĩ nĩwaweta kana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩte kya kwendeesya kethĩwa Akenya makaema kũkwata aki ũnyuvaninĩ tũendete kethĩwa ve andũ mena mũvango wa kũng'ea kula kavindanĩ kala atongoi angĩ maendee kũthiũũka maivoya kula kwa mwene nthĩ. Umeona juzi, watu wanatoka Venezuela, wanabeba IEBC, sio makaratasi ya kuweka, yaani ile kura ukipiga, ile identification inaandikwa IEBC, mtu anabeba na mifuko yake kwa kaunti 10 kutoka Venezuela. Venezuela ni huko Latin America. Nchi inapakana na Panama. Panama iko na umaarufu wake. Zingine toka Greece. Na hata hiyo kampuni ya Greece nasikia imekondisha kandarasi, subcontracted kampuni nyingine ya Romania. Yaani hao wote, over 4, nearly 5 billion shillings za watu wa Kenya hawa ndio wamekuja kung'ang'ania kwanza wazichukue, na tena waibie watu fulani ambao wana uzoefu wa kuibia wengine kura. Ndio mjamaa alikuwa anasema, "Mkiniangalia hivi mimi, kuna mtu anaweza kuniibia kura?" Kumbe alikuwa anatarajia haya. Basi tumewagundua. Kwa sababu kama sio hivyo, kama immigration, mtu anaingia Kenya bila passport, katika nchi hizo nimetaja, huwezi kwenda huko bila ID, bila kitambulisho. Wao wanaingia tu, alafu wanasema wao ni wafanyikazi wa IEBC. Swala hili linataka uchunguzi. Mimi mwenyewe nikiwa hapa Maungu, I'm calling for thorough, thorough investigation. Ikipatikana kwamba nia ni kuleta dhuluma na wizi wa kura za August 2022, basi hao watu kwanza washikwe, IEBC watoe msimamo, hata commission of inquiry. Watu wa Maungu, mnaniunga mkono? Hebu nione wale wananiunga mkono. Hatuwezi kuwa na uzoefu wa kupiga kura bure. Viongozi tunawapenda, kura zikipigwa, zinaenda zinakarabatiwa. Kũngĩ nĩ kana ũkũmbaũ wa ũtongoi wa mũkitĩi wa ũngavana Masakũ na kyama kya CCU, Nzioka Waita, mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ nĩ kĩndũ kĩnene kĩla kĩnatumie ũla ũnaĩ mũnini wa ngavana, Engineer Francis Maliti Mwandu Rose Ndinda, athamĩĩa kambinĩ ya CCU. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ, Mwandu Rose Ndinda nĩwaweta ũtee na kũthũkũma State House, Waita nĩ mũthũkũmi mũvĩvĩthye kĩ kĩsomo na ena mũĩkĩĩo nĩwe ũkwovosya Masakũ kuma mavalũkunĩ ma ũtongoi wa ngavana wĩnũkĩte Doctor Alfred Mutua na mũnini wake Francis Maliti. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Ũla eũngamĩte ta mũnini wa ngavana wa Engineer Francis Maliti masindanonĩ ma ũngavana wa Masakũ, Mwandu Rose Ndinda, nĩwatetea ĩtambya yake kũthamĩĩa kambinĩ ũteti wa ũngavana wa mũteti wa CCU Nzioka Waita na mũnini wake Mwandu Florence Mwangangi. Mwandu Rose Ndinda eweta atwie sila ũũ nĩkwĩthĩwa nũsyaisye na aĩkĩĩthya katĩ wa ateti onthe ala meenda kũtongoesya kaũntĩ ya Masakũ, Waita nowe wĩna kĩsomo kĩkela mavuti, ũtũĩka na ũkũmbaũ ũtongoinĩ wa maovisi manene va Kenya. Nĩsiisye Nzioka Waita na neethĩa nĩ mũndũ mũsomu vyũ, because kĩsomo kĩla kĩkwendeka kĩvĩlanĩ kĩu kya ngavana, nĩ mũsomu vyũ. Nĩ mũndũ mũthũkũmu wĩna exposure, kwoou nĩwĩsĩ efficiencies sya corporate world na effectiveness, nĩwĩsĩ wĩa ũsu ũndũ ũtethaw'a nesa. Nũnaendie silikalĩnĩ, athũkũma silikalĩnĩ, e na very senior position, na amanya ũndũ government systems ithũkũmaa. Ooka atw'ĩĩkwa nĩ Madam Suluhu ta deputy wake. Nake nĩ mũndũ wokili, mũndũ mũsomu, mũndũ e speaker wa County Assembly wa Masakũ, mũndũ exposed. Mwathima nesa nĩkĩ kĩsomo, kĩ exposure, kĩ ability, na ti mũndũ ĩkwatanĩte elĩ, andũ aelee, andũ asomu, na makakwatana nesa, Waita e mũndũũme akatw'ĩĩkwa nesa nĩ kĩveti, na Rose, na atongoi ala angĩ onthe meũka mamũtw'ĩĩke. Ĩsu tiyo timu ĩla best. Ĩngĩ, Mwandu Rose Ndinda noweta yu tikiti ya Nzioka Waita na Mwandu Florence Mwangangi yeka kwongelwa vinya wa kĩtai, nĩkwĩthĩwa vaa novo ve na ateti mbee wa elĩ onthe me na ũtonyi wa kũtw'ĩka magavana na meũthũkũma kwa vamwe oyu. Nĩwaweta ũtongoi woo wa ũngavana wĩthĩwa ũĩmĩte wĩananu wa kĩmĩvae, ũvathũkanu na wa asindani moo ma kyama kya Wiper ala meũkũnĩa mavava ũteti wa suti kuma kĩvĩla kya ũngavana, seneta kũvika kĩla kya ndongoi ya aka, ũteti ũla kwa oyu ũvatisĩtwe ta Machakos Girls. Na vaa kwa Waita nĩwĩsĩ twĩona ve vaseo nũndũ we e mũndũũme na e ngavana. Madam Suluhu nũsu onake anetasya ngavana, nĩ fully qualified, na yu nĩ deputy. Rose Wambua nũsu nake eũngamĩte ta deputy governor, fully qualified. Ĩsu nĩ top team. O na ũu wĩ o vo, nĩwaweta nĩ ĩvinda nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC yĩtũnge nzama na kũĩkĩĩthya syama na ene nthĩ kana ĩseso ya ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte ĩkeethĩwa yĩ na umĩlu, ũw'o na ya kũĩkĩĩka. IEBC nthĩnĩ wa mĩthenya ya oyu mĩtũkĩ yĩthĩĩtwe katĩkatĩ wa mwĩkĩanĩsyo mũvyũ wa ndeto na mĩvĩa ya volisi, NPS, na ũla wa ĩsalũ, DCI, ĩũlũ wa ĩmwe ya mĩtalatala ĩla nzama ĩĩ ĩtwaĩĩsye ya mawĩyũmbanĩsyo ma kula isyũkĩte. Ĩ ma create confidence kwa mwene nthĩ nĩ kana tũkakũne kura nesa, twĩsĩ nĩ ũtalwa nesa, twamina ũikũna nĩ ũtalwa nesa, na mũndũ ũla twakũnĩa kura aitangaswa vate mathĩna me vau. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũndĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ũsakũani mwakanĩ wa 2022, tũkũmbanĩsye maũndũ kĩvathũkany'o. Ndũkasonge vaasa, nĩtũsyokethetye. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Ve vandũ wosete kana ũkwenda kwosa kandalasi ka mwako? Kambuni ya Rhino Mabati nĩyo ĩkũtuma mũvango waku wĩanĩĩa. Rhino Mabati mena mavati onthe ala ũkwenda, na aa nĩmo aseo, nũndũ nĩmeũkũtialĩlya kĩlungu kya 20% nthĩnĩ wa budget yaku. Rhino Mabati mena mavati ma langi syonthe na ũmbo kĩvathũkany'o kwĩanĩĩsya wendi waku. Mena mavati mũthemba wa Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile na Germania Tile. Na yu mena Espana Tile, na ĩla nĩyo nzeo mũno. Rhino Mabati Factory naseo nũndũ ĩũlũ wa discount sya kũsengy'a, nĩmeũkũkuĩa na kũtwaĩa mavati maku vala ũkwenda. Rhino Mabati Factory Limited yĩ Kitengela, lelũnĩ wa kũthi Namanga. Mwĩ vonthe vala ũĩ vaa Kenya, no wĩtye order yaku kwĩsĩla Facebook, ĩla nĩ Rhino Mabati, kana kwĩsĩla WhatsApp nambanĩ ithi. No ũlike mũtandaonĩ witũ wa www.rhinomabati.co.ke. Mavati ma Rhino nĩ mavati malũmu ma mwako manake. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki. Mbũi nĩũka ũye nyũmba yaku. Rafiki Herbal Clinic nĩkũnengaa ũsũngĩo wa maũũ ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, malenyu, mũtambũko, kĩsukalĩ, itau sya nda, fibroids, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, na angĩ maingĩ. W'o kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ ĩtina wa Tasha vakuvĩ na Mũlei Supermarket, Kabati kwa Kanondo vakuvĩ na Equity Bank, na Kibwezi vakuvĩ na sivitalĩ kwa Chula. Wa kelĩ Mombasa Airport View Guest vakuvĩ na Jambo Village Hotel, Nunguni ĩtina wa AICDCC Bookshop, Tawa Silent Lodge kũthengeanĩa na Posta. Wa katatũ Mwingĩ Kasina Chomazon Hotel ngolova ya mbee, Matuu Kinani House vakuvĩ na Brilliant Supermarket, Taveta kũthengeanĩa na Desert Runner Booking Office. Wa kana Kitui Starehe Hotel Kalundu kũng'ethanĩsya na Like Oil Petrol Station, Emali Bus Park, nduka namba 67, Ikanga ĩtina wa Comeback Hotel vakuvĩ na Kathi Booking. Wa katano Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Tala ĩtina wa Mama B Shop, katĩkatĩ wa Posta na Eastmart, na Kasikeu kũng'ethanĩsya na Salvation Army. Wa thanthatũ Ilovi Mũlolongo katĩkatĩ wa Sky Go na 3Ds Hotel ground floor, Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket na Mbitinĩ kwa Franco Mũthui stage ya vo. Kwa maũvoo mbeange tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0710990088 kana 0780709900. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea nayo. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wamama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya, buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya, majamaa. Oya, majamaa, twendeni. Bei ya chakula kimepanda, na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Boss, siogope. Mko wengi, eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ndongoi kyamanĩ kya UDA kaunti ya Mombasa nĩsyateta kumanwa na ĩtambya ya silikalĩ ya kwĩkĩa mbĩnĩ maovisaa ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kĩko kĩla meweta ta mũvango wa silikalĩ wa kwenda kũtũmĩa ĩvuku kana manual register ũnyuvaninĩ mũnene nĩ kana mang'ee kula. Matongoew'e nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana Hassan Omar, nĩmenda nzama ya IEBC ĩvikĩĩe kũnengwa mwanya ĩthũkũme wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte, na ene nthĩ namo mainengwa mwanya wa kũkũna kula matukũ 9 mweinĩ ũkĩte. Angelina Musee na maũvoo aa. Matongoew'e nĩ mũteti wa ũngavana Hassan Omar nĩmenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩvikĩe kũnengwa ũthasyo wa kũthũkũma wĩa wayo, o vamwe na kwĩyũmbanĩsya ĩseso ya kũkũna kula matukũ 9 mwainĩ ũkĩte. Sisi twamwambia Uhuru Kenyatta na Kinoti na ule mrengo wa Azimio wa kuzimia, we will not allow you to let Kenya burn. Hatutokubali nyinyi mchezee uchaguzi wa Kenya. Hatutokubali nyinyi mchezee tume huru. Nyinyi kama sisi tunatafuta uchaguzi wa haki na usawa. Nyinyi muongojee tarehe 9, muingie katika ballot rather than intimidating the IEBC. Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyaweta kana kũleana na nzĩa ya mĩtandaonĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene nĩ kũnenga mwanya avinzani moo mavikĩe kũya kula matukũ 9. The Kenya government wants to do two things. They want to force the use of a manual register by attacking the ICT infrastructure. And once that happens, the manual register is easier for one to steal the election, in their estimation, because electronic voter identification is far harder than to do a manual register count. Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyaweta kana ta Kenya Kwanza nĩmeyũmbanĩtye kũtũmĩa nzĩa ya mĩtandaonĩ kũkũna kula vala makonea avinzani moo na kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa maovisaa asu ma nzama ya IEBC. 14 days to go, you have no plan, you have no strategy, you are losing many parts of this country, and we don't feel that the intimidation of the IEBC is justified. Lakini sisi, we are reading greater theories to it, or greater intent to this. O na ũu wĩ vo, ndongoi ii nĩsyaweta kana Kenya Kwanza kwĩsĩla kwĩ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto yalika ũtongoinĩ noyo ĩkoovosya nthĩ ĩno ya Kenya na kũete maendeeo. Tuko na right ya kujua wale viongozi ambao tunataka kuwachagua tarehe 9 ni nini haswa watatufanyia sisi watu wa Mombasa. Sasa kama wengine wanaogopa kwenda kwa debate, inamaanisha hawana kitu ambacho wataelezea wananchi cha kueleweka. Kwa hivyo, nasihi kila mmoja aweze kubadilisha, tupigie UDA na Kenya Kwanza ili tuweze kujikomboa kiuchumi, turegeshe talanta hapo mashinani na tuweze kujikomboa na bandari yetu iweze kuregeshwa na utendakazi wake. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Akenya aingĩ mamwĩsĩ ta mũtetei wa haki sya mwene nthĩ, mũsomi na mũtongoi ũla wĩthĩĩtwe myanyanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ vaa nthĩ ya Kenya, Profesa Kivutha Kibwana, ũla kwa oyu nĩwe ngavana wa mbee wa kaunti ya Makueni na ũkwĩvatanga ovisinĩ ũũ ĩtina wa ũnyuvani mũnene mweinĩ wa 8, nũtangaasĩte kana ndethyũmũĩa wĩa, eenda kũsyokethya mbungenĩ ĩvindanĩ yĩĩ nĩ ĩla ya Senate kũendeea kũthũkũma mwene nthĩ. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya ũsakũani mwakanĩ wa 2022, mwandĩki witũ Caleb Kyalo nũkũthiana thayũ, ũteti na mĩthũkũmĩle ya Profesa Kivutha Kibwana. Ketha kwĩ masyĩtwa istoria ya Kenya ĩkekala yĩitũngĩlĩla nĩ ĩsyĩtwa ya Profesa Kibwana, na kwa kweli ũmwende kana ũmũmene, ngewa yake nĩ wonany'o mwĩanu wa kana mũndũ nĩ kwĩana kuma vandũ vatonekana kana nĩ vaume mũndũ, nginya akesa ũtw'ĩka mũndũ wa maana. Savalĩ yake kuma kũsyawa kwake mwaka wa 1954, ũtũinĩ wa Mwanyanĩ vakuvĩ na mũsyĩ wa Mwalĩ, na kwambĩĩsya kĩsomo kyake sukulunĩ wa mũsingi wa Ndunduni Primary, kũka kũvikĩa kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya London University, kĩmanyĩsyo kya Washington University, na ĩndĩ kĩmanyĩsyo kĩnene kya Harvard University mwaka wa 1984, nĩ ũĩkĩĩthyo mwĩanu wa kana ti mana atw'ĩke profesa na mwalimũ wa mĩao, ũla ndongoi mbingĩ oyu vaa Kenya ivĩtĩlĩte mokonĩ make. Lakini nĩwĩsĩ twekala mesanĩ nĩ kũneenany'a. Lakini Nyerere aumĩte mbaĩ nini mũno Tanzania. Ngewa ya mũtumĩa Profesa Kivutha Kibwana yo nĩ ndaasa, lakini eka tũmĩkunĩkĩle kwa ũkuvĩ. Kibwana nĩ mũtaalamu wa mĩao. Asomee degree ya mĩao kĩmanyĩsyonĩ kya Ilovi, kana waendeew'a The University of Nairobi, na kuma vu athi Ũlaya na kwĩsĩla imanyĩsyonĩ ila nĩnaweta vau mbee, ĩndĩ kĩmanyĩsyonĩ kya Harvard University nĩvo waminĩie, na asyoka vaa Kenya, vala ooka atw'ĩkĩthiw'e mũneeni, kana spokesperson, wa NCEC, wendeew'a National Convention Executive Council. Mbingĩ wa ndongoi vaa Kenya, twambĩĩsye na mũyumbe Maanzo, katĩ wa ndongoi ingĩ na andũ angĩ me kĩtumi, onthe makũnĩtwe mũsasa nĩ Kibwana e mwalimũ woo wa mĩao nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kĩnene kya Nairobi University, vala wathũkũmie ta lecturer. Mwaka wa 2002, Kibwana nĩwasakũiwe nĩ ene nthĩ ma Makueni ta mũyumbe, Na ĩndĩ mwaka ũsu oolootwa ĩngĩ nĩ Mũsumbĩ Mwai Kibaki ta minista mĩveanĩ ĩlĩ, minista wa maũndũ ma itheka kana land, na ĩndĩ minista wa mawĩthyũlũlũko. Kibaki asyoka ĩngĩ mwaka wa 2008, Kibwana nĩwe waĩ mũtai wake, na waĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũete katiba keũ ka mwaka wa 2010. Wĩa ũsu wake nĩtwathũkũmie ĩmwe katika ĩla yetawa NCAC, ĩla yamanthaa katiba keũ. Na aendee ũu mũvaka esa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Kwoou. Kuma mwaka wa 2013 kũka kũvikĩĩa oyu, Kibwana asakũĩtwe kelĩ ta ngavana wa Makueni. Mũvango wake wa Universal Health Care wĩmũnenga kũmanyĩkana Kenya yonthe ta ngavana ũmwe ũnathũkũmĩte mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩ-ũima wa mwĩĩ. Mĩradi ĩngĩ ĩla waetete kwĩsĩla ũneeni wake kana slogan ya kĩla nyũmba o kalila, ta ũtemi wa malelũ kaundinĩ yonthe, na ĩndĩ ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ isionĩ imwe kaunti ya Makueni, o vamwe na mĩradi ĩngĩ ya maendeeo, ta mũradi wa Kalamba Fruit Processing Plant na mĩradi ĩngĩ ĩnoonekie ĩvindanĩ yake, o na kũtw'ĩka ve maũnyung'unyĩsyo ma kana ĩmwe wa mĩradi yake ndĩũthũkũma. Ũaanĩku wake na kyama kya Wiper nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe wĩ changamoto kũla kwĩ Kibwana, na yu okĩte kuma kaunti ya Makueni ta ngavana na kũmantha kĩvĩla kya ũseneta. Kĩvalũa kĩmwe kĩnene nĩ kũsindana na apinzani make mbee wa atano. Yu wĩa ũla wa ũseneta nĩ kwosa mavata ma kaunti mũndũ akaete kũu Ilovi, ala ma silikalĩ ĩnene. Weethĩa nĩ vata wa mavalavala ma lami maambĩĩwe matesaa kũthela, weethĩa nũndũ wa mavalavala imbya maĩle kwĩthwa me vo. Weethĩa nĩ maũndũ ma mũika, nũndũ mũno mũno maũndũ ma mũika nĩ ma silikalĩ ĩla nene. Kwosany'a nĩ mathĩna maũ aa ma mũika na nĩ kyaũ kĩla kĩtonya kwĩkĩka, syana ikatetheew'a kyow'o. Weethĩa nĩ mavata ma atumĩa ala akũũ wĩthĩaa maĩ kũnengwe mang'otele kuma kwa silikalĩ amwe matĩ katika mang'otele. Weethĩa nĩ maũndũ ma ũndũ nyamũ ithĩnasya andũ. Weethĩa nĩ maũndũ ma mĩvaka. Yu maũndũ asu onthe mosanaw'a nĩ seneta akatwaa mbunge ya Senate kũu Ilovi. Na yu okĩte kwĩvetanga kĩvĩlanĩ kya ũngavana na etha aimantha kĩvĩla kya ũseneta. Siasa syake ti sya ũvũthya, eyĩtaa mũsoli, na kwa kweli, nũndũ wasoleile NASA mwaka wa 2017, na vaa Makueni akwata kura mbee wa ĩlungu ya 90 ĩũlũ wa 100, lakini vau ĩũlũ nayo NASA yanaswa. Mwaka wa 2019, vau nĩvo Kibwana woonekie kwenda kũmelelya kĩvĩla kya ũsumbĩ mata, ĩndĩ kuma vau avĩndũa matambya, na asya nũkũsyoka ĩngĩ na kwĩtya kĩvĩla kya ũseneta, na vala wĩthĩĩtwe yu akĩlikana na mwene nthĩ na kũelesya mũno nĩkĩ we waĩlwe nĩ kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta. Nĩnthũkũmĩte na andũ aingĩ mũno vyũ ala me silikalĩ nene. Ũkeethĩa nĩ laisi mũno kũtetheesya mbesa kũka Makueni, kũka Ũkamba, o na kũndũ kũngĩ kũtethya. Ĩngĩ, Senate nĩyo ĩseũvasya mĩao ya silikalĩ sya mũtiũko. Na tondũ nĩnĩsomete mĩao mũno na ngasomethya angĩ mekwĩtw'a ivĩla, na kyu nĩ kĩndũ ndonya kũseũvya mĩao mĩseo eka kwa Makueni na Ũkamba kwa Kenya yonthe. Ũsu nĩwe Kibwana kuma ũngavananĩ na kũthi kũtw'ĩka seneta. Kĩeleelo kyake kĩnene ayenda kũsũvĩa mũsyĩ, mũsyĩ ũla nĩ kaunti ya Makueni. Mũmbany'a wa livoti ĩno nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kaunti ya Makueni, ninyie Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Nĩ mũvea Caleb Kyalo, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũkũmbanĩsye ilungu ta isu nthĩnĩ wa ũsakũani mwakanĩ wa 2022. Tũisonga na mbee nĩ kana ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya ngavana wa oyu, Mũwandu Charity Ngilu, ya kũweta kana ekwata mbau David Musila kũkitĩa ũngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui. Aineena sokonĩ wa Kanzui na Kĩvou, Malombe nĩwaweta kana katĩ wa ala onthe mekwĩtya kĩvĩla kĩĩ, nowe ũtonya kwaĩlya ũtongoi wa kaunti ĩsu na kũtethya mwene nthĩ. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ngavana ũũ wa mbee wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, ndambũkanĩ syake sya kĩũteti kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩsionĩ kya Kanzui wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya Katĩ, nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ngavana Charity Ngilu kana nĩũnakwatie mbau David Musila na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ ungu wa kĩama kya Jubilee atw'ĩke ngavana ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwai twendete. Kwa hali na mali, Mheshimiwa Senator Musila. Hiyo nasema. Na naongea hapa, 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 hapa. Nĩnaneenea Mwingĩ. Na nĩngĩ Mwingĩ mũkasya mũienda mũndũ wenyu. Yu kĩla twaĩlĩte kũsisya, asu meũkwatana. Kĩla twaĩlĩte ũsisya vyũ, ti kwasya aĩ me na kula, mai na kula. Kwanza kwĩthĩa makwatanie, ĩtĩ ũndethya. Nũndũ ethĩa mũndũ nũnaminie kaũntĩ vyũ, ndanaathũkũma kabisa, ũla ũngĩ nake nĩ mũkũũ vyũ, ena myaka 90 na kĩndũ, ndatheũkany'a ngili na yaana ĩ. Ũkwatya? Yu wĩtwe andũ ma mũthemba ũsu makwatane na masakũe. Ve mũndũ masakũa? Ve mũndũ wa kwasya akasakũa andũ asu? Ũmwe ũkũtw'ĩka nũkũtethya mũndũ kĩkũla nĩ mũndũ mũlee vyũ. Ethĩa ve mũndũ mũlee Kĩtui ĩno, etawa Kalũki wa Ngilu. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ maikethwe na nzika kũelesya kana akaĩkĩĩthya kana kura syake syĩnang'ewa, vala waweta kana ve na nzeke sya kana kura ii ikang'ewa. Ũkoma nĩtĩĩkĩte mikakati, mikakati yu ya kũsũvĩa kula syamina ũkũnĩwa kĩtuonĩ ũu, syĩkũka kũtanga, ona syĩendee na ũkũnwa, ve vala syĩthĩaa syĩtũmwa na mitandao katika mĩpangĩlĩo tũseũvĩtye. Syĩendee na ũkũnwa, ũkethĩa tũikwata report, na syĩtũka syatangaswa, kala kathangũ kaandĩkawa kakotwalw'a kwa gavana ĩtawa Form 37A, andũ maitũ makakũna visa na makĩikya, wĩsĩthĩa nĩtwamanya. Ona sikĩkaa ĩsa kũkotangazwa kũya multipurpose Kĩtui, ũkesa kwĩthĩa nĩtũmanyie. Na ũla weekĩa ũng'ei, twĩthĩwe nake. Malombe ĩngĩ nĩwakũlya ekali aa maĩkĩĩthye kana nĩmakũnĩa Raila Odinga kura nĩ kenda Stephen Kalonzo atw'ĩkĩthw'e Chief Minister serikalĩnĩ ĩĩ ya Azimio One Kenya, kĩvĩla kĩla kĩkaete maendeeo Ũkambanĩ. Nĩmũkũmbany'a Kalonzo, nĩtũmũnenge vinya nĩ kana nake atũtethye kũĩsĩla kĩvĩla kĩĩ kya Chief Cabinet Secretary kana Prime Minister. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Kanzũi, Kĩvou, Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kwa maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Kitui, vau vatwĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo. Ateo ndikwĩa, endeea kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, nũndũ nosyo isese syĩ syoka syĩyumĩtye kũkũetea ilungu na maũvoo makonetye ũsakũani wa mwaka wa 2022 kwa nzĩa ya ũw'o na wĩthĩanu. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvũvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩkũendeea kwĩthĩwa na kwĩyokya kwa ila twĩthĩane ũnĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kasyolya Ngove. Tiwa nesa.